Ahi goror. Ahi goribo, bado heno ang sile ang dongotte. Hotte nai. Eh? A bado no don. Sade iye iye. Ki hore? Samar tono goda, ang dongotte. Ei, patte no pai disi. Atara hoi no bang. Te he dud bara gorocche nai, dud saracche nai? Dujono ar ang ham no gorong, aji te bam no don. Ei, ekhane agede agede hotte, pet purotte. Oi de. Aha. Jugucchi o batte no, ang bam no don ne. Bam no don ne, sojo no pan ta, gorbo bone, is. Soba gorbo bon tore honno pan. Sojo no pan, no yo itu. Is. Bana, tara battan more bhat no don hon, ham no gorong e senno, ham guri no parong e senno more bhat no don ne. Battun ek sambattun angudi angudi sigun hedo. No, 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 no. Bannoi. Sade ye goda puri diyon no sambattun jibangotte. Is. Te te ham no gorot, alsi guri thak, ham no guri thak. Bannoi. Te te ham no gorot. Ei sambattun agede agede hotte. Ham guri na. Toma gorbo gune yo hocche bak, te bad dibak. Rottani loi hobor pan madon agadi. Hi goro ham nahi no goro hocche na bairo ham? Are goro hamo guribar alsi gore, baro hamo guribar alsi gore, bado rani no parong e. E sene bado done. Te, tara rani dona sa, alsi, alsi hole huttun hebe, alsi bano bujo bad diba. Hebe nahi, ei tuiyo he sang. Na, mui no hang sedekken. More mo gorbo gune bad don. Fresh, puro dol. Sob somoi era maje bhat hebang. Tui ha sigon samattun. Iye sade. Hebe nahi, iye so. Ha, ha. Is, bando samattun he ate ba.